Tá sin an áiring go tromig maní. Anseo am bhfuil a cáilite tá mise ag crí. Is méid cumailt mo charp, dhéanam dhearach do le lí, ganis an bhátama go mbeadh dídean in na sí. Mar am le eile na hanam sa ten thoil. Ag ceilt me dhéanaite choram amach mo lew. Na sáile ar a teise, na bhicinn siad mé, is gan uamsa a capara na copa bag té. Bhí mise mar a gcearna lá, uair is tre. Ní thóirin urge ar an duine is mé gáil fríd má le. Has fáda ó bhóchaíonn se ó bhí mar híalsa go bre. Is gan a dheith rómanis, a follid is cré. Ag art mé an na déag, bhí an síl mór róm. Rá handa ma altrime, Jimmy ma lom. Bhí ma dúrachta is sígrasa is stopper ma go chrua. A la bues an tígur celtí, lédi mo lua. Gan pín rua le maniam, ní rón dara rawa ogam. Is go simpli sin mi ma híl wogsa go tobam. Loch ma coppla ribbi le éilú an brisú crí. Is spray an wéilú fríd ma charp, is mé catse a mui. Siúil breiche is massa na a hitsin se art. Agus an ceniu in is Siúil a gur artsa tan lart. Gan is dan léad acu ar a méid a dilling tú. A dagú bio ar an bhagan ar a méid a balú. Anseo a hasam, le eilis ma chór. Ní chluistear ma impi, an bhfuil an síl mór bór. Gan dochas, na curgus. Cadé bheith san endú. Tá an darachadis ag dridú. Mo uchtú, mo chéasú.